طمس الرذائل وأحيا الفضائل وتمم المكارم الأخلاق وهدى الناس إلى صراط المستقيم، وعلى آله وأصحابه اهتدوا بهديه وأتبعه ما رسمه لهم، فدنت لهم الملوك وخضعت لهيبتهم الأمم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قدموا أعمالكم للدار الآخرة تجدوا عندها فوزا ونجاة. Awal mula langkah nyang paleng mulia, mari saban sari sigala jeunèh pujoe tapuwoe keupada Allah Zul Jalali wal Ikram. Allah yang masih memberikan suatu kecintaan yang begitu luar biasa di dalam hati geutanyoe, sehingga kita merupakan orang-orang yang senantiasa selalu memperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, selawat dan salam sama-sama kita sampaikan kepada sang pembawa pencerahan, Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada seluruh keluarganya dan kepada seluruh sahabat-sahabatnya. Tak lupa kepada tabi' tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, wa ulama mutaakhirin yang mu'tabar. Takzim wal ikram al-fakir, terutama sekali kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Ketua Balai Pengajian, Dewan Gurunya, tuha peuet, tuha lapan, pemuda-pemudi majelis taklimnya, dan kepada seluruh struktur organisasi yang ka tersusun untuk lancarnya acara yang mulia nyoe, dan kepada seluruh kaum muslimin wal muslimah, jamaah, baik sementara neuteueng ataupun untuk sampai neuwoe. Alhamdulillah, lôn peuturi droe lôn dilée. Walau keudeh na meutuléh nan, nan ulôn tuan Teungku Ahmad Zikrillah, S.Pd.I., M.Pd. sebenarnya. Cuman Teungku Husni gobnyan si iri geubacut. Karena gobnyan S.H. Meunyoe geuseubut lôn S.Pd.I., M.Pd., ka panyang nan lôn ngon nan gobnyan. Hana mangat até geuh. Geusingkat teuk M.Pd., padahai S.Pd.I. Sarjana Pendidikan Islam, S1. M.Pd. Master Pendidikan, S2. Le nyang kheun, "Teungku, droeneuh pamer?" Le nyang kheun meunan. Lôn seuôt, pakon teuma iri, bilang bos. Kai lé. Jadi, umu ulôn tuan 33 thon barô mak, walau keudeh neukalon hi rupa 23. Hai aneuk muda, awai meunan memang ka lagée aneuk muda jinoe. Pakon geutanyoe poh 11 malam ka taéh. Aneuk muda jinoe umu 23, hi lhèe-lhèe. Poh 3 malam gohlom éh. Gadoh jiweng chip, Mobile Legend, dan lain-lain sebagainya. Tapi pemuda Majelis Darul Ilmin Nafi'i, insya Allah hana lagèe nyan. Pemuda-pemuda yang luar biasa. Buktinya, dari baroe ka sibuk peugöt tenda peudong nyoe peudong jéh, bunoe teulaksana Maulidur Rasul deungon khanduri, dan malam nyoe acara puncak deungon tema zikir raja, selawat dan dakwah Islamiyah. Alhamdulillah. Allah mantong geubi rasa cinta dalam até geutanyoe keupada Rasulullah. Allah mantong geubi keukentalan mahabbah dalam até geutanyoe keupada Rasulullah. Karena tateupeue lé geutanyoe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sosok yang akan memerdekakan kita selama kita di dunia. Rasulullah adalah sosok yang menyelamatkan kita di dunia dan akhirat. Rasulullah geupeuseulamat geutanyoe dalam donya mak deungon Al-Qur'an. Rasulullah geupeuseulamat geutanyoe di donya, ayah sekalian, dengan hadisnya. Rasulullah menyelamatkan hidup kita di dunia ini dengan apa? Dengan ulama-ulamanya. Maka Al-Quran adalah pondasi yang begitu luar biasa, mukjizat yang paling besar. Dalam kitab Jauharah geupeugah, "Wa mu'jizatuhu kasiratun ghurar, minha kalamullahi mu'jizul bashar." Mukjizat Rasulullah amat sangat banyak sekali. Minha, sebahagian daripadanya banyak, adalah Al-Quran yang dapat melemahkan manusia. Maka Al-Quran luar biasa. Dan mukjizat Rasulullah meuribèe macam. Lôn peugah saboh macam mantong ilèe. Ketika Rasulullah biasa geubi arahan kepada sahabat. Óh watèe geupidato Rasul, jameun hana mimbar. Geudong Rasulullah diyueb bak kurma, geugila bak peuleupeuk-peuleupeuk kurma nyang ka reubah keunong bak tanoh. Seuseukali rueng Rasulullah meusadeue keunong ngon bak kurma. Geukalon lé para sahabat, sayang that Rasulullah kadang-kadang sakét badan geuh keunong ngon bak kurma. Inisiatif sahabat luar biasa. Kheun sahabat, "Ya Rasul, tapeugöt keudeh mimbar beugöt keu droeneuh jeuet." Rasulullah mengiyakan, "Boleh." Ban peugöt mimbar, leumpah tari, leumpah lagak pada masa nyan. Rasulullah óh watèe geubi khutbah, Rasulullah óh geubi peungarahan peungajian, ka keuh geudong ateueh mimbar nyang barô. Hana geudong lé bak kurma bunoe, mak. Sedang Rasulullah memberikan khutbahnya, pembelajarannya, pengajiannya, na aneuk miet klik. Iban tuan miet klik inoe gampông, ya. Gampông lôn, oa, oa. Ni gampông lôn. Ini tham. Inoe di bang? Kayak gitu juga. Kayak mana juga? Di sini kan anak-anaknya makan burger. Weh, weh, iklik jit cit. Sehingga mengganggu pengajian. Sahabat geutanyong ka meucukéh-cukéh, "Hai, keupo aneuk iklik?" Aneuk burông kadang. "Hai, keupo aneuk manyak nyan klik beuiem siat, Rasul teungoh geubi khutbah." Habéh sibok sahabat, meungieng kalon, meungieng kalon, hana aneuk manyak klik. Sehingga geutreun Rasulullah dari mimbar geukheun, "Hai, kon aneuk manusia nyang klik. Soe cit? Bak kurma nyang biasa lôn gilho, iklik beungéh cit." Jak Rasulullah bak kurma nyan. Geutinggong Rasulullah, geupok-pok bak kurma mak, peureséh lagée droeneuh pok-pok aneuëk poh 2 malam iklik. Geumeusah-sah Rasulullah ngon bak kurma, sehingga na treb siat hana lé iklik lé. Beudôh Rasulullah ék lom ateueh mimbar teuseubut peugah haba lagée biasa. Abéh khutbah, sahabat peunasaran. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, bunoe bak kurma iklik nyoe, teuma lheueh neupok-pok lé droen hana iklik lé, pakon?" Rasulullah teunyata jeuet peugah haba ngon bak kayée, ngon binatang. Geuseuôt lé Rasulullah, "Dia marah." Keucewa, barokon óh watée lôn bi khutbah lôn dong bak peuleupeuk jih, lôn meusadeue bak-bak jih. Akan teutapi jinoe ka na mimbar barô, ikheun, "Ya Rasul, sangat keucewa lôn barokon na, sigohlom na mimbar nyan bak lôn neumeusadeue." Sigohlom na mimbar nyan bak lôn neumeugila. Jinoe ka na mimbar barô ka tuwoe neuh keu lôn. Geupok-pok lé Rasulullah geukheun, "Wahai mimbar, lôn bi dua boh pilihan keu gata. Panyang umu gata sampai deungon uroe kiamat, atawa geupeu-udeb lé Allah dalam syeuruga meusapat ngon lôn singoh." Teunyata bak kurma carông, ijih piléh nyang keudua, "Ilôn bah maté ku dalam donya, asai beu-udeb ngon droeneuh dalam syeuruga-Nya Allah." Nyan mukjizat Rasulullah salah satunya. Maka Rasulullah luar biasa. "Wa mu'jizatuhu katsiratun ghurar." Jadi mukjizat Rasulullah sangatlah banyak. Selanjutnya, Rasulullah sebagai penyelamat geutanyoe mak di yaumil qiyamah. Ngon peue geupeuseulamat geutanyoe? Deungon syafaat. Keutika nabi-nabi nyang laén geupeuleueh droe, geukheun bak tanyoe nafsi-nafsi, Rasulullah mengatakan, "Wahai seluruh umatku, jak bak lôn, bah lôn bi syafaat." Pakon? Keutika bak uroe nyan mandum grah mak, mandum teuk, mandum nabi hana meuho pong, hana meuho plueng. Bèk ilèe umat trok bak Nabi mumang. Rasulullah geujak u yup Arasy. Geusujud Rasulullah. Allah mengatakan, "Wahai kekasihku, angkat wajahmu. Hari ini adalah hari spesial untukmu. Lakèe peue nyang galak keu gata Muhammad. Lôn bi peue nyang gata lakèe." Geubeudôh Rasulullah geukheun, "Ya Allah, hana le peue lôn lakèe. Syafaat neubi keu lôn." Geubi syafaat lé Allah keupada Rasulullah. Lheueh geucok syafaat nyan mak, geusipreuk geujok keu bandum-mandum nabi nyang laén. Geusipreuk geujok keupada rasul-rasul nyang laén. Geusipreuk geujok keupada malaikat. Geusipreuk geujok keupada ulama. Sehingga umat Muhammad meurumpok syafaat. Pakon? Rasulullah adalah pertama sekali yang mendapatkan syafaat. Dalam kitab geupeugah, "Wa wajibun syafa'atul musyaffa'i Muhammadin muqaddamat la tamna'i." Wajib na peristiwa pemberian syafaat, yang mana syafaat tersebut akan diberikan oleh orang yang terlebih dahulu mendapatkan syafaat. Siapa dia? Rasulullah. Rasulullah. Maka Rasulullah sosok pertama yang meurumpok syafaat langsung daripada Allah. Mak, geutanyoe pat tarumpok syafaat? Nyan, oh, bèk keu peugah haba ngon kaméng. Geutanyoe pat tarumpok syafaat? Jih. Bunoe Nabi geujok keu nabi nyang laén. Nabi geujok keu malaikat. Nabi geujok keu rasul nyang laén. Geutanyoe pat tarumpok. Yakin teuh geuhôi droeneuh. Bu Husna geuhôi. Pak Agus geuhôi lé Nabi droeneuh, Pak Agus, yakin neuh. Soe hôi tanyoe? Ulama. Siapa dia? Gurée geutanyoe. Dan na tambahan saboh teuk, aneuk nyang saleh, nyang jeuet bi syafaat mak, nabi, malaikat, ulama, aneuk nyang, nyan teuh nyan. Maka Rasulullah adalah sosok penyelamat kita di dunia sampai dengan akhirat. Maka peugét acara lagée nyoe rupa merupakan bentuk mahabbah, bentuk syauq, rindu geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin wal muslimah, sidang jamaah sekalian, Rasulullah adalah sosok yang menitikberatkan ajarannya pada akhlakul karimah, adab yang baik, cara berbicara yang sopan, cara mengajak seseorang orang lain dengan luar biasa sopan santunnya. Maka geukheun lé Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja aku diutus untuk memperbaiki akhlak yang mulia. Teuma akhlak nyang mulia nyan keu soe phon tapeuruntukkan? Akhlak nyang mulia nyan nyang lôn peugah mak, keu soe phon nyang paleng peureulée? Nyang paleng peureulée adab nyan adalah deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai mak, na meuadab tanyoe ka deungon Allah? Na meuadab tanyoe ka deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala? Takalon jinoe. Allah geukheun, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang beriman, bertakwalah engkau kepada Allah dengan takwa yang sesungguh-sungguhnya. Bék sampai maté gata dalam keuadaan hana ba iman. Kiban adab ngon Allah, takwa kepada Allah. Apa itu takwa? Peubuet peue nyang geuyue, bék peubuet peue nyang geularang. Teungku, sabe kuteupeu lôn nyang droeneuh peugah takwa nyan, Teungku. Akan teutapi nyang namanya manusia seulalu itarek lé nafsu ho laén. Taneuk peubuet gét, itarek lé nafsu ho laén. Tadeungoe ceuramah siat i teungoh jeuem, ikheun lé até teuk, "Sang tapajoh bak ho ilée." Itarek ho laén. Pakon? Karena tanyoe na nafsu nyan adalah unsur nyang paleng nakal, paleng batat. Neutukon paleng batat nafsu? Lôn cerita. Phon keutika Allah Subhanahu wa Ta'ala geucipta akal. Hai mak, hana deungoe lé, ya? Mudah-mudah. Phon geucipta akal. Lheueh geucipta akai lé Allah, geutanyong lé Allah, "Man anta wa ma ana?" Soe gata dan soe lôn? Geutanyong lé Allah. Seuôt akai, "Lôn adalah makhluk Droen nyang paleng leumoh. Seudangkan Droen adalah Tuhan lôn nyang maha agung peurkasa lagi bijaksana." Geudeungoe lagée nyan iseuôt lé akal, Allah geukheun lom, "Sungguh tidak Kuciptakan seorang makhluk sepintar engkau, wahai akal." Hana treb nibak nyan Allah geucipta nafsu mi. Lheueh geucipta nafsu, geutanyong bak nafsu, "Man anta wa ma ana?" Soe gata dan soe lôn? Seuôt nafsu, "Lôn, lôn, droe, droeneuh." Hai, pakon meunan ka seuôt? Hom. Batat that nafsu. Geucok lé Allah nafsu nyan geutiek lam neuraka, hana treb 100 thon. 100 thon. Man, siuroe idéh teungku, 5000 thon inoe. Troh 100 thon geutarek lom. Geutanyong lé Allah, "Man anta wa ma ana?" Soe gata dan soe lôn? Seuôt lé nafsu, "Lôn, lôn, droe, droe neuh." Oh, mantong batat. Geutiek lom 100 thon tu. Ka 200 thon, geutarek. Geutanyong lom, "Man anta wa ma ana?" Soe kah dan soe lôn? Mantong iseuôt, "Lôn, lôn, droe, droe neuh." Peuti lagèe peurumoh droe kah? Mantong batat, geutiek lom 100 thon teuk, ka 300 thon. Seraya Allah laparkan dia, geupeuduek. Troh 300 thon geubeuet lé Allah. Geutanyong, "Man anta wa ma ana?" Kareuna ka deuk 100 thon, 300 thon ka geutot, deuk 100 thon. Seuôt nafsu, "Lôn makhluk paleng leumoh. Droe Tuhan lôn nyang paleng kuat." Ka patéh? Ka. Rupa jih meunyoe deuk nyan sapeue hana. Meunyoe deuk bak geuchik aman, maka ureueng gampông tapeudeuk sigoe-goe. Meunyoe batat-batat that, peudeuk aju gobnyan. Nyoe na minyeuk han jiba rumoh gobnyan, nyoe na gah bèk ba rumoh gobnyan. Cok polis nyan jih di rumoh gobnyan, blacklist. Nyan ka aman. Karena manusia nyoe na nafsu, gara-gara nafsu batat. Maka adab geutanyoe deungon Allah adalah takwa. Itheun lé nafsu. Lôn sambông. Geucok akai lé Allah ma. Geucok akai lé Allah, geujok bak malaikat. Hana geujok nafsu. Sehingga mak, malaikat hana nafsu nyang na akai, geukheun lé Allah bak malaikat, "Tugas gata sujud, sujud sabe-sabe. Tugas gata rukuk, rukuk sabe-sabe. Tugas gata catat amal baik," nyan sabe geupeubuet. Hana istilah. Malaikat na pak geuchik, na teungku imum, geutelepon. "Hai, kai mupake malaikat A ngon malaikat B jak peugöt?" Hana, teungku imum. Ilôn nyang peureulèe jak damé meunan beujeuet malaikat tu. Nyan nyang geubi akai sagai. Sehingga aman that malaikat hana karu dan hana bermaksiat kepada Allah barang sekedip mata pun. Lheueh nyan geucok nafsu lé Allah, mak, geujok bak binatang. Nyang gawat, lheueh geujok nafsu bak binatang, hana geujok akai. Maka keuneuk kaméng, itamong lam lampôh droe aneuk, ipajoh peue nyang neupula, itamong leumo bak na cok bajèe teupot. Ho beuha kèe tineuk teuk rani. Hana ka meusangkot bak lungkèe leumo bunoe mak. Ka gadôh beuha neusaboh. Peue seubab leumo? Kon nak peubloe jih, hana teupeue nyan beuha droe aneuk. Jipike bunga mawar. Ka, pakon meunan leumo? Hana akal, nyang na nafsu. Teuma teungku, itamong leumo lam lampôh lôn, lôn jak poh ijeuet. Nyan bangai droe nyoe. Nyan brat droe nyoe leumo ngon leumo. Peue nak poh binatang? Cok bak ôn latha. Ikat. Kupu kaki rago ikat. Kon meunurot kesepakatan gampông hom. Tiep tuboh dan lain sebagainya. Dalam artian pakon binatang meunan hana akal, nyang na nafsu. Kemudian, geucok nafsu lé Allah, geujok bak manusia sebagai cobaan. Dan geucok akal lé Allah, geujok bak manusia sebagai alat pengontrol. Maka, mak ayah sekalian, apabila geutanyoe nyang ka na akai dan na nafsu, kalau akai tanyoe ngon nafsu, peue geukheun lé Allah, "Bal hum adhal," ia lebih sesat daripada binatang. Ka gawat. Droeneuh neuteupeue, Lakée taleuek bak lakoe nyan lah dosa besar. Teutap neutaleuek. Ka meunan, peue geukheun lé Allah, "Bal hum adal." Idara paléh nyan leubeh sesat daripada binatang. Nyan contoh keu inong. Contoh keu pak keuchik, geuteupeue korupsi nyan hareuem, geukorupsi cit, bal hum adal. Gobnyan leubeh sesat daripada binatang. Hai kan keu gobnyan mantong, leubeh lom Teungku Imum geucok pendek ulet. Memang hai meunyoe nyang geucok, nyang hana geucok. Oh, SK kalau nak pun geucok tu, tu ho. Nyan contoh. Nya, jinoe bendahara gampông Teungku Husni. Na yakin nyoe? Ikei bacut tan. Nyan bèk kong teukangke lah. Hak droe malam nyoe. Nyan contoh. Daripada dapet taubat keu gob, bapak gurèe nyan. Bukai lé. Dalam peureulèe, nyang peureulèe tapeugah peue? Allah geujok akai dan geujok nafsu. Kana ureueng agam galak seulinggkuh. Geuteupeue kana peurumoh geuh rumoh. Hideh nyang haleue, geujak meuzina cit. Peue Allah kheun, "Bal hum adal," ia lebih sesat daripada binatang. Maka adab dengan Allah, kembali kepada poin pertama, adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, karena memang geupeulahé Rasul untuk akhlakul karimah, akhlak yang mulia, adab lom dengan Allah peue ma ayah sekalian, beugozan keu Allah. Nyoe paleng penting. Pakon? Karena Allah diban nyang tazan lé geutanyoe. Meunyoe tazan lé geutanyoe brok mak, bak ileumèe Allah takot-takot brok cit. Maka lôn tanyong bak droeneuh. Na yakin neutamong syeuruga watèe maté neuh? Na yakin? Mantap. Ureueng agam, na yakin neutamong syeuruga? Yakin, mantap. Beuyakin teutamong syeuruga, beuyo teuh apabila tamong dalam nuraka. Nyan etikeuet ahli sunnah wal jamaah. Beugöt zan. Kadang-kadang mak keunan, droeneuh buet jak u blang, peugöt bata. Dari ma aneuk kon ka gasien. Buet that. Dari ma aneuk kon ka gasien, lakoe phon gasien, geutaleuek nyan lakoe nyan, lakoe keudua gasien nyan cit. Neupeukaru rumoh lom jak geutaleuek nyan lom meurumpok, lakoe keulhèe, keupeuet, keulimong, mantong gasien cit. Teungoh neukoh-koh bata aneuk kheun, "Ya Allah," pendek ka bulu ka pirong. "Ya Allah, kok brok aku akai nyoe ngon lôn. Dari manyak ku gasien, lakoe phon gasien, lakoe keudua gasien, lakoe keulhèe ku gasien, ya Allah. Aneuk ku ka tuha-tuha, haré ka meukumis, ka meukawen, ka na cuco-cuco, droe ku mantong gasien, ya Allah. Berarti droeneuh hana sayang keu lôn, ya Allah." Brok zan kepada Allah. Nyan paleng hana gèt. Ketika taba honda mak, taba honda, baru taneuk teubiet dari bahrot, meusireuk reubah, lét pu honda paléh. Ureueng inong keunan keunan, tolong praktek mantong. Ureueng inong peuglô. Inong paléh na malaikat mendung. Ka. Lét pu honda paléh. Am tatu'oh pi rhem awak nyoe beugöt. Hék kuteugon rhem keue, rhem ikot iman. Beungéh nyoe keu reubah honda nyan. Padahai meunyoe bit cit hana reubah, nyang pok droe deungon beutôi, nyang keu teutabui. Nyoe maka innalillahi pakon nyoe. Nya beumeunan. Beugöt zan kepada Allah. Beugöt zan kepada Allah. Saboh kisah. Awai na sidroe raja cukôp galak keu mimbak bak geuchik. Cukôp galak keu mimbak. Asai ka beungoh, hôi, aneuk buah. Leman, leman, na lôn tuanku raja, keunoe ilèe. Göt tuanku raja. Wahai tuanku raja, Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Beutôi, beutôi, Sulaiman, beutôi. Cok siat parang, cok pusu panah, hai Sulaiman meutuwah, cok kuda, geutanyoe jak drop glueh. Tatimbak rusa. Göt, memang hobi raja nyan lagèe nyan. Jak lam uteuen mak, meurumpok glueh sineuk. Rusa saboh, puwoe teut malam idéh bak istana seunang raya raja. Singoh lagèe nyan lom. Jak lom, Sulaiman, jak tameu'en lom geutanyoe. Siap, Tuanku Raja. Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Kheun ajudan Sulaiman. Sulaiman nyan hana peue laén peugah haba. Teutap, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Nyan phon jipeugah, watèe akhé peugah haba, nyan lom. Jak lom u timu teuma barô bah rot barat. Barô bak peuteungahan jalan, troh saboh rimueng mak. Grob rimueng teuseubut, ingat teurekam raja. Geurumpok elak lé raja, geupeureuet droe geu u yup, aneuk jaroe sineuk putôh. Beudôh Sulaiman, cok peudeueng, cok baci, poh rimueng maté. Kheun lé raja, "Ka ceulaka lôn uroe nyoe." Hai raja, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Nek keuh, ka tathot, ka tathot ikah. Aneuk jaroe ku ka putôh, apapun nyoe, apapun jih. Kah kuhuköm. Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Jih nyan tapi apa? Geupeuék raja lé Bang Sulaiman, woe bak istana. Troh bak istana balot jak aneuk jaroe raja nyang ka putôh. Balot aneuk jaroe nyang ka putôh. Beungéh raja si Sulaiman. Ajudan, cok si Sulaiman pasoe lam peunjara. Pakon, Tuanku Raja, peue salah Sulaiman? Peue salah? Teungoh ikab lôn lé rimueng, ijih ipeugah, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Tigé kuikée, tulok. Teutap Sulaiman, siap, Tuanku Raja, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Raja diberi Sulaiman segala kutakat ke. 3 buleuen mak Sulaiman dalam peunjara, aneuk jaroe raja pih ka puléh. Raja gatai asoe han paih sagai. Cok kuda geujak sidroe. Geuba lumbeng saboh, geupeu pana, geujak sidroe. Beurokon sabe-sabe ngon Sulaiman. Bak geujak, geujak, geujak karab mugreb, hana meuhawa. Alhasil, idrop raja lé suku primitif pedalaman gunong. Nan suku nyan Pulu-Pulu. Suku Pulu-Pulu. Ban ikalon raja u ateueh kuda, ikheun lé suku nyan, idrop raja ramé-ramé geupông. Pulu-pulu-pulu-pulu. Idrop raja, mak ayah sekalian, iba bak istana awaknyan. Ipeugah haba keudroe awaknyan, "Pulu, pulu, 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 pulu." Nyoe paih that tarumpok barang. "Pulu, pulu, pulu, pulu." Nyoe tasaté teuk malam. "Pulu, pulu, pulu, pulu." Ikée ka bi pha. "Pulu, pulu, pulu, pulu." Bék hai, tajok keu raja mantong pha. Ka hai peugah haba awaknyan. Pulu-pulu hai peugah raja hana jiteupeue, nyang na teupeue cit lôn. Nyoe troh keudeh bak istana, jak lapor. Pulu, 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 pulu. Siap raja. Pulu, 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 pulu. Nyoe na meurumpok mangsa. Geuseuôt raja. Pulu, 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 pulu. Peubuet lagée biasa. Cok raja that nyoe sut bajée, sut bileue seumanoe. Reuncana meukoh takue. Ulée meuneuk jok keu dewa seuseumbahan mereka. Badan ineuk ték-ték, ineuk sôb, ineuk peugét kari manusia dan kari kambing. Teungoh iseumanoe-seumanoe, Ikalon aneuk jaroe putôh sinoe. Ikheun, "Pulu, pulu, pulu, hai aneuk jaroe putôh sinoe. Pulu, pulu, kapaloe ka rugoe droe." Rupa jih mak meunyoe na cacat hanjeuet persembahkan kepada dewa awaknyan. Geukheun lé raja awaknyan, "Pulu, pulu, pulu, pulu." Hana raseuki tanyoe kali nyoe. "Pulu, pulu, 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 pulu." Meunyoe meunan kusok bajée jak puwoe keudeh. Raja ék kuda woe poh 12 malam ayah bak teungoh jalan, alhamdulillah meurumpok ngon peureté ureuëng istana ka sibok jak seutôt raja hana woe-woe ka jula malam. Peuék raja wateueh tandu puwoe bak istana. Beungoh singoh jaga geukapoh 10. Ingat raja, alhamdulillah, deungon seubab jaroe lôn putôh, lôn hana jadeh maté. Beutôi nyang jipeugah lé Ileman, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Kheun raja, "Hai ajudan lôn," habéh 30 ha. "Hai ajudan lôn, peuteubiet Ileman siat, kangen that lôn keu jih." Teubiet Ileman, "Na lôn tuanku raja, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita." Beutôi Ileman, lagée gata peugah. Lôn baroe idrop lé awak suku primitif Leman. Teuma kiban, ineuk pajoh ku. Teuma mantong udeb neulagoe. Hai, gara-gara aneuk jaroe kuputôh, hana jadi hidi aku. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Berarti beutôi lagée kah peugah, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Tapi na nyang janggal bak ulée lôn Leman. Meunyoe hikmah putôh aneuk jaroe lôn hana jadeh maté lôn, alhamdulillah Leman. Teutapi nyang hana lôn rumpok hikmah lom Leman, peue seubab ilôn kuak peunjara kah? Seudangkan kah hana salah keuh. Peue maksud ileumé Allah lôn kuak peunjara kah? Ikah hana salah keuh. Alah, hai tuanku raja, nyan hana neuteupeue. Teukeudi lôn hana neupeunjara, lôn kujak sajan droeneuh. Meunyoe lôn jak sajan droeneuh, bandua tidroe. Bandua tidroe. Droeneuh peuleueh kée thi. Aneuk jaroe pih lôn leungkap mandum. Oh, nyoe. Nyan neukalon mak. Nyan ka cerita pura-pura, bulu-bulu. Nyang meuneuk peugah peue? Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Teurimong aju. Teungku lakoe lôn kah? Ka lheueh lôn ba bak behel, itarek igoe u likot, meutamah itajo igoe ukeue, watée geucom ku sabe-sabe luka. Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Teungku, ilôn kan jinoe ka beungéh ku keu Indomie, pakon asai ku Indomie teuingat ku ôk peurumoh ku. Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Ue maju. Cok aju nyan ilée. Hana masalah. Maka peue neupeugah peue etiket geutanyoe kepada Allah. Zan geutanyoe kepada Allah beugét. Inoe hat ka geubi umu neumak. Meulakée tan umu inoe hat. Sehat lagée nyoe rupa. Bersyukur kepada Allah. Itu yang paling penting. Karena óh watée tabersyukur, geutamah-tamah. Ka, selanjutnya adab geutanyoe dengan Allah Ta'ala, peue lom mak? Beuleu taistighfar kepada Allah. Pakon beuleu taistighfar mak? Tanyoe sabe lam desya nyoe bukon. Tabeudôh éh beungoh ka desya teuh deungon Allah. Hana tasyukur breuh nyan nyang kana, beungéh teuh. Tanyoe tabeudôh éh beungoh hana takheun alhamdulillah ka neupeu udeb lôn lheueh maté ya Allah. Tanyoe hana takheun bak Allah, alhamdulillah lôn neutakdirkan sebagai orang yang sujud kepadamu subuh ini ya Allah. Desya tapi geutanyoe. Maka geubi seumayang limong boh. Mak, Neuseumayang leuho, neuistighfar keupada Allah, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Ya Allah, neupeuamphon desya-desya lôn nyang lôn peubuet dari suboh sampai deungon leuho. Neuseumayang asa, lheueh seumayang asa, "Astaghfirullah." Ya Allah, neupeuamphon desya-desya lôn nyang lôn peubuet dari leuho sampai deungon asar. Lheueh nyan neuseumayang mugreb, "Ya Rabbi, neupeuamphon desya lôn dari asa sampai deungon mugreb." Lheueh nyan neuseumayang isya, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn nyang lôn peubuet dari mugreb sampai deungon isya." Baru taistirahat. Baru taéh, mak. Hai, bék woe hinoe éh, hana seumayang isya. Bak neupike teungoh beungoh jaga lam kasô nyang beugitu empuk dan sempurna. Ban teungoh taneuk geumeuriwat, Abi Mumsi, apa yang terjadi? Ka dalam kubu. Taneuk geuriwat badan, ya Allah, kon lé lam donya goe, ka dalam alam barzakh paki. Maka bék ba-ba desya dalam teumpat éh. Bék ba-ba desya dalam teumpat éh. Maka ureuëng inong meunyoe na salah meupaké ngon lakoe bunoe seupôt malam lheueh isya, lakée meuáh. Ha, bahaya. Bunoe pagi tateunak lakoe nyoe. Ikeu lé lakoe, "Bit gata haram jadah." Dua sia haram jadah lom. Dek man, dapat man. Nya. Nya contoh, contoh. Contoh di gampông lôn. Nyan meunyoe lagée nyan, neuéh teuk, neupeulikot lakoe neuh maté. Hak nyoe. Man teungku, lakoe lôn hana malém, hana kuramat. Hai! Kuramat lakoe. Kuramat. Bagi soe? Bagi droeneuh. Ci neukalon uroe Jumat, i meuseujid hana, i keudè hana, i rumoh hana, gadôh geuh ho kuramat. Malam beuet, i dayah hana, di balè hana, i keudè hana, i rumoh hana, gadôh geuh ho kuramat. Nyan lumayan. Nyang peureulée peugah, desya ngon lakoe bék ba lam tika éh. Lakée meuáh. Pokok jih lakée meuáh. Lakée meuáh. Bék sampai maté dalam keuadaan na desya ngon lakoe. Phak luya han meurumpok syeuruga. Karena syeuruga ureuëng droeneuh teutap bak gaki ceumeukam kamoe. Nya. Ka, adab ngon Allah nyang keudua adalah beuleu istighfar. Teuma fungsional istighfar seulaén daripada geusampôh desya lé Allah peue? Geupeutroh hajat lé Allah. Na aneuk inong gohlom meukawen, beuleu istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Neu-eu meuteue ateueh teungku Nahlil Mukhtar nyan gohlom na peurumoh, kalon ateueh wajah gobnyan. Astaghfirullah, astaghfirullah. Geujeuet keu lakoe kèe. Nyan contoh. Hai, gohlom kawin apa? Ka habéh-habéh nyan jak dakwah promosi gobnyan, pakcik hana lagu-lagu. Padahai SH MH nyan. Nyan lagu keu si, bokah. Kai lé, beuleu istighfar. Bak masa Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal lahé geuh bak thon 780 Masehi. Keuahlian gobnyan di bidang fikih dan hadis. Geuhafai hadis lé Imam Ahmad bin Hambal 750 ribèe, nyan cit ukuran malém geuh Ahmad bin Hambal. Akan teutapi, bak masa nyan cit na sidroe ureuëng tukang meukat ruti. Buet geuh geumeukat ruti, geupeugöt ruti. Tetapi kesehariannya, setiap detik yang dia lalui, istighfar selalu dikumandangkan. Teungoh geuadok ruti, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Geuboh boh manok, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Geuboh saka, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Sabe-sabe geuistighfar kepada Allah. Bak saboh malam, Imam Ahmad bin Hambal nyang begitu alim wal alamah, isah lé até geuh, "Adak jeuet nah lôn jak sagoe jih malam nyoe." Hana meukri sapeue. Na peurasaan lé até geuh, iyue jak san badan geuh, iyue jak sagoe jih. Meujak-jak teuk Imam Ahmad bin Hambal. Bak geujak-jak, geujak-jak mak, ka poh 12 malam. Geukalon u likot hana lampu, ukeue hana lampu, nyang na trok masjid saboh. Ingat geuh, alhamdulillah, ka kheueh lôn istirahat di masjid malam nyoe. Geutueng seumayang, geuseumayang dua rakaat. Lheueh nyan geuseumayang Isya. Geuéh. Barô geuneuk mangat éh mak, trok bileue masjid. Di masjid tanyoe tuléh dilarang tidur. Hai, hanjeuet éh inoe. Teubiet. Neubi keudeh kuéh siat lôn istirahat, lôn ka sesat. Teubiet. Geubeudôh Ahmad bin Hambal geuéh bak sagoe laén. Geukalon lom, "Oh, mantong teuhinoe, teubiet beugadôh keudeh." Geujak bak sagoe laén lom geuéh lom. Karena geuteupeue dalam huköm fikih jeuet éh. Ureuëng malém. Lé ureuëng bunoe hana teupeue nyan Ahmad bin Hambal. Pakon? Hai jameun hana foto. Hana Instagram. Hana Facebook kok. Hana TikTok kok. Maka hana meugah. Cuma nan saja yang didengar. Ahmad bin Hambal orang yang begitu jenius. Tetapi hana tu'oh wajah, hana foto. Geuéh lom, iuse lom, hai. Ruwah geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe, teubiet gata beuseureuta roh-roh keudeh, beumaté keudeh. Weueh that Ahmad bin Hambal. Teubiet. Cok rida geuteubiet. Geujak lom binéh jalan. Ureuëng meukat ruti bunoe mak teungoh geupeugöt ruti jula malam keu singoh beungoh. Hana geutôb pintoe rumoh, ya itamong angén. Teungoh geupeugöt-peugöt ruti, kueh bom. Nyoe kueh bom. Kueh bom. Kueh bom. Nyang taboh u dalam. Ada bila sapu awak nyoe. Sari roti, hai. Awak nyan beusari roti bak gizi. Nanti awak kerupuk, pau kedua. Kueh bom. Teungoh geupeugöt-peugöt nyan geukalon Ahmad bin Hambal lewat. Hai, piôh ilée soe gata, hom wét-wét malam. Hana, nyoe ka sesat lôn. Kon meunan, nyoe istirahat bak lôn. Geubi makanan, lheueh nyan geubi teumpat éh. Barô geuéh 15 minét Imam Ahmad bin Hambal sabe-sabe bak abah ureuëng peugöt ruti nyan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Geubeudôh Imam Ahmad bin Hambal. Hai, mali bunoe ka lôn deungoe istighfar selalu nyang keuluar dari mulutmu. Peue maksud? Peue hajat gata nyang gohlom troh? Meunoe, Teungku, bahasa geutanyoe. Mandum-mandum hajat lôn troh geubi lé Allah deungon beureukat istighfar keupada Allah. Aneuk lôn beumalem, malem. Lôn beuseuhat, seuhat. Dagangan beulagot, alhamdulillah. Raseuki beulancar, alhamdulillah. Tok saboh sagai hajat lôn nyang gohlom troh geubi lé Allah. Peue teuma hajat droen nyang gohlom troh? Tok saboh. Lôn meulakée bak Allah, "Ya Rabbi, sigohlom maté lôn beumeureumpok deungon imam nyang paleng besar, Imam Ahmad bin Hambal. Meunyoe gobnyan gohlom wafeuet, ya Allah, neupeureumpok lôn ngon gobnyan, ya Allah. Kiban cara hom, nyan sabe lôn meulakée, tapi gohlom troh-troh, maka sabe-sabe lôn istighfar kepada Allah." Tahe Imam Ahmad bin Hambal geukheun, "Alah, hai po. Hek, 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 gara-gara gata. Lhée goe yue thé kulé awak meuseujid." Hai peue maksud? Nyang keuh lôn Imam Ahmad bin Hambal. Gara-gara droeneuh lôn sesat uroe nyoe. Tok gara-gara istighfar droeneuh. Alhamdulillah, geuuem Ahmad bin Hambal geucom, teuôt-teuôt geucom aki-aki. Nyan kalon ayah sekalian, ureuëng biasa. Tetapi Allah Ta'ala geutem peulaloe geupeusesat ureuëng malem demi tho geupeutroh hajat ureuëng nyang istighfar kepada Allah. Man meunyoe duek Imam bin Hambal Seuhat geuh bak jalan gara-gara istighfar. Sidroe ureuëng, neubayangkan ureuëng droeneuh istighfar sabe-sabe, beumaté geuh cit nyan, beumaté geuh cit nyan. Contoh. Nyan contoh. Hai meucontoh keu jih. Adakala keu dewan nyang baru lewat. Meuseu lheueh geumeujanji, neumeuistighfar malam jong malée. Astagfirullah, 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 ya Allah, sigohlom maté, watée maté jih, astagfirullah. Insya Allah. Nyoe ka teumu ka maté keudroe. Terima kasih. Nyoe, nyang peureulée peugah, Dub Ahmad bin Hambal, sidroe ulama alim wal alama. Pada masa itu, geupeulaloe lé Allah ngon gara-gara tok sidroe ureuëng geupeutroh hajat gobnyan. Ulôn hajat geutanyoe. Hajat geutanyoe pane na ilée kan ék buet mak. Sepeda disetrek. Kredit Honda nyan hajat. P3K, hana muphom hajat. Nyan hajat, beuleu ju istighfar. Nah, contoh ureuëng meukat ruti bunoe, ék geupeulaloe lé Allah sidroe ulama besar. P3K tu kecil bagi Allah. Nyan nyang keudua, adab geutanyoe deungon Allah. Peurtama bunoe beugét zan, nyang keudua beuleu istighfar, nyang keulhée beuleu tameuratéb. Zikir la ilaha illallah. Beuleu nyan pakon, beuleu taseubut-seubut nama Allah. Hai, daripada kan neumeupép-pép mak kan gét neukheun la ilaha illallah. Teungoh itampa lé lakoe geuteupue la ilaha illallah. Gét meunan daripada tabalah. Pakon? Karena meunyoe balah talon. Beuleu berzikir kepada Allah. Mak ayah sekalian, singoh di yaumil qiyamah, geucok zikir droeneuh lé Allah. Geutimang bak amalan teuh, beuneuteupue paleng geuhon zikir la ilaha illallah. Paleng geuhon. Dum neupeubuet amalan laén, rupa jih nyang paleng geuhon, la ilaha illallah. Bèk lé mantong ini deungoe. Han, geupeugah dalam saboh kitab, pakon meusti zikir la ilaha illallah. Na alasan. Neutem deungoe? Ya. Kusangkakan panas berpanjangan, rupanya gerimis, rupanya gerimis mengundang. Gohlom meukukhon pi. Gohlom meukukhon lagu pi, saboh tu. Memang pemuda inoe kompak-kompak that. Mandum turot bisi. Lôn salut lôn. Hai, lôn nyoe lôn koh. Ada neupeuingat ho lôn sambung. Geupeugah di dalam kitab Muraqil Ubudiyah, tujoh boh golongan yang akan mendapatkan naungan Arasy di yaumil qiyamah, yang mana pada waktu itu hana lé naungan, tok naungan Arasy sagai. Tok saboh. Ho, salah satu daripada tujuhnya, pemuda yang kuat beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tepuk tangan. Tajak gampông laén pemuda hana deungoe dakwah hidup lagèe nyan, mak. Keudè kupi jak. Imeu'en Mobile Legend keudroe. Hinoe ideungoe dakwah. Imeuseuôt-seuôt berinteraksi deungon geutanyoe. Nyan cap nyoe. Pemuda yang luar biasa. Nyoe jareueng. Nyoe kemah bagi ikan puja-puja nyoe. Beutôi. Jareueng that. Nyoe pemuda yang akan mendapatkan naungan Arasy. Keujeuet, kuat beribadah. Tem ibadah, nyoe ibadah paleng rayeuk. Tadeungoe pelajaran-pelajaran Nabi, akhlak-akhlak bagaimana kita harus bersikap dengan sesama. Luar biasa. Yang kedua, salah satu daripada tujuh ureueng yang akan mendapatkan naungan Arasy adalah pemuda yang ketika irayu lé awak inong untuk berzina, dia akan mengatakan, "Aku lebih takut kepada Allah Subhanahu wa Taala." Nyan awak agam nyan lôn sangat peucaya, Kak. Oh watèe i-WA lé adék-adék geutanyoe glah 3 SMA, ibalah. Dek, api neraka lebih panas. Aku lebih memilih syurga daripada neraka. Ya. Kon lagèe aneuk inong. Lalu aneuk inong akhé rayu, ka jeuet. Jula malam. Pukul ka, Dek? Poh 2 lewat 15. Adék hana teungeut. Golom. Man, abang hana teungeut. Aku tidak bisa tidur tanpa mendengar nafasmu. Nyan jaroe siblah bak bintéh. Ha, teungoh peugah haba, kurek, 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 kurek bintéh. Teungoh ka ruhueng bintéh. Nyan bak HP Teungku Imum ituléh nan cowok, baby. Teungoh imanoe, neujak sikula, geu-eu lé mak itu telepon. Tung, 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 tung. Geuhôi, Intan, tu ada telepon. Seuôt Intan. Biarin aja, Mak, nggak penting. Itelepon lom. Ini tanyong kuyak tueng kubék jak sikula. Telepon lom. Tung, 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 tung. Hai Intan, udah tujuh kali loh dia telepon. Oh ya udah, Mamak tengok aja siapa. Geukalon lé mak. Geucok HP. Babi telepon kah. Hai Mak, itu bukan babi, baby gitu loh. Nyan peukateuan, tapi aneuk muda inoe luar biasa. Luar biasa, rayuan-rayuan maut dari awak inong. Jak kheun lé awak inong. Kutuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Mamanya datang ke lagu tak apa boleh. Ya, maka alhamdulillah pemuda, pemudi luar biasa tahan rayuan maut. Ada jak rayu-rayu bèk neupatéh, wala taqrabuz zina. Jangan dekati zina. Memang saboh energi, na aneuk inong saboh balèe enteuk, Teungku Keuchik, aneuk agam saboh balèe, na saboh energi teutarek tanyoe. Tetapi bèk sampai roh dalam wala taqrabuz zina. Allah geukheun bèk dekati zina. Hana geukheun lé Allah bèk meuzina. Tetapi mendekatinya saja sudah diharamkan. Apalagi nyang ganteng-ganteng lagèe Israful nyan that brat. Nyan, na lôn eu Instagram gobnyan ureueng follow, aneuk inong mandum. Teungku, meuseu lewat Israful, iseunyum watèe kamoe-kamoe meuleleh na dosa jih, hareuem. Hareuem, nyan resiko ureueng ganteng. Man Teungku ureueng ka ganteng cit, jameun ka ganteng ku. Inoe hana lé, hana soe meupeugah pih lé. Pulo iteupeue ka na peurumoh, ka keuh meunan. Janda na bagi droe galak. Ka ilèe, dua boh golongan mantong lôn peugah saat nyoe yang mendapatkan naungan Arasy. Siapa? Pemuda yang semangat beribadahnya luar biasa. Siapa? Pemuda-pemudi yang tahan godaan untuk berzina. Ka muphom? Ha. Man geupeugah, ka seumeubeuet laju malam minggu jak bèk jak meu'en. Oh, bangai awaknyan malam Jumat jak meu'en cit. Bukan lé. Nyang keulhèe bunoe, adab geutanyoe deungon Allah adalah perbanyak zikir la ilaha illallah. Na ureueng tanyong, "Kenapa mesti zikir la ilaha illallah?" Jawabannya, karena zikir la ilaha illallah adalah unsur yang paling kuat yang pernah geucipta lé Allah. Phon ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala geucipta beusawa, beusi. Lheueh geucipta beusawa, ikheun lé beusawa, "Mak, lôn nyang paleng kong nyang geucipta lé Allah. Laén leumiek mandum." Geudeungoe lé Allah, beusawa ka sombong. Geucipta apui lé Allah. Beudôh apui teut beusoe, ju beusoe, meuleleh beusoe. Kheun lé apui, "Lôn adalah unsur yang paling kuat, yang paling hebat yang pernah diciptakan oleh Allah." Maka api merasa dirinya hebat dan kuat. Kemudian, geudeungoe lé Allah, "Oh, apui ka sombong." Geucipta ié lé Allah. Troh ié, isiram apui, gadôh apui. Kheun ié, "Lôn nyang paleng kuat kon apui. Yeh, apui hai gadôh gara-gara lôn tinggai asap." Geudeungoe lé Allah air ka sombong. Ka sombong gata ié. Geucipta teuk awan lé Allah. Lheueh geucipta awan lé Allah, pasoe ié lam awan. Awan cukôp phui, teutapi ék iba ié ho nyang galak ié. Ikheun lé awan, "Peue jak peugah ié hebat that, lôn nyang hebat. Ék lôn ba ié dak dum ék geuhon ho nyang galak lôn. Lôn neuk troh ujeuen hideh siap, lôn ba u langét siap, lôn ba u gunong siap." Geu-eu lé Allah, awan ka sombong. Geucipta teuk angén lé Allah. Beudôh angén, pôt awan ho nyang galak angén. Kheun angén, "Lôn nyang kuat, ék kuba awan ho nyang galak ku." Geudeungoe lé Allah, "Oh, ka sombong angén." Meugeucipta teuk gunong lé Allah. Óh watée ipôt angén keunong gunong ka bicah angén. Talo angén ngon gunong, kheun gunong, "Kamilah unsur yang paling kuat yang pernah dicipta oleh Allah." Geudeungoe lé Allah, "Oh, gunong bukét ka sombong keuh?" Meugeucipta teuk manusia. Beudôh manusia, phok gunong. Kheun manusia, "Kamilah manusia adalah makhluk yang paling kuat, yang paling luar biasa, yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Beutôi ya? Mak, beutôi? Manusia yang paling kuat. Manusia meunyoe hana até, hana fungsi. Ikheun lé até, kon manusia nyang kuat beuh, tapi até meunyoe hana dibisikkan oleh hati dan pikirannya, maka manusia hana fungsi sama sekali. Maka até merasa dirinya yang paling kuat. Geukheun lé Allah, "Hai até, kon gata nyang paleng kuat, akan teutapi nyang paleng kuat adalah zikir kepada-Ku, karena tanpa zikir hati akan mati." Nyan kesimpulannya, unsur nyang paleng kuat nyang geucipta lé Allah, Teungku sekalian, kon beusoe, kon apui, kon ié, kon awan, kon angén, kon gunong, kon manusia, kon até, teutapi zikir, "La ilaha illallah." Itulah unsur yang paling kuat. Maka bék beu-o-beu-o mak. Singoh watée geutimang zikir nyan tiga, leubeh geuhon daripada ibadat nyang laén. Ulôn nyang karab-karab maté beuleu-leu zikir. Nyoe hai nyang ka tuha, beuleu zikir, umu nyang ka lewat 60, nyan beuneuteupeu mak. Ya Allah, nam peuet ka umu lôn. Nyoe ka neubi sithon leubeh keu lôn. Bonus untuk peue? Taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan nyang keulhée. Nyang keupeuet, adab geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lheueh tabeuzikir, beuna berdoa. Karena usaha mantong tanpa doa sombong. Doa mantong tanpa usaha bohong. Jadi, beuna doa dan usaha. Meudoa kepada Allah. Keujeuet Teungku, karena Allah paling galak geuh kepada hamba nyang kuat meulakée. Kon lagée tanyoe, mak. Tanyoe paleng beungéh teuh keu teutangga nyang galak meulakée. Kak Minah, neubi bak areue sibak. Jeuet kacok aju dua kutu merah nyoe. Ingoh, geuteubiet Kak Minah, kon sibak neucok, saboh mu neukueh. Bak areue goe. Kak Mina, neubi boh limeng saboh, keuneuk peuleupeue eungkôt. Göt, cok aju. Ban takalon singoh, saboh jilbab geupuwoe. Nyan saboh nyan. Maksud saboh, saboh jilbab. Geupuwoe jilbab raya geupuwoe meucit teungoh gila geupuwoe jilbab. Lhèe uroe nyan hana payah atham lé, gadée nyan nyang kana ilée. Na dosa mak? Oh, ni dah. Belum. Droeneuh cok, droeneuh peugah dosa. Geuh, até ka maté, pidin. Bukai lé, nyang meuneuk peugah, beuleu meulakée bak Allah Taala. Beuleu meulakée bak Allah Taala. Teuma Teungku hék lôn lakée-lakée hana troh lagoe. Hék lôn lakée-lakée bak Allah hana troh. Hai, cara geuteurimong doa geutanyoe lé Allah lhée boh macam. Simak beugét. Peurtama langsong geubi. Watée talakée, "Ya Allah, beumudah raseuki," hantom peureunah geupeuteuk lé Allah. Watée talakée, "Ya Allah, beupanyang umu," alhamdulillah umu tanyoe sabe dalam ibadat, langsong geubi lé Allah Taala. Nyang keudua, geubi lé Allah Taala, óh watée tanyoe ka siap. Na neukalon, geuchik sigoe geuék talo, geuék keudua talo, geuék keulhée meunang. Nyoe umpama, meunan cit caleg, meunan cit Prabowo. Teukeudi meunang bak phon geuék, bak iéleumé Allah gobnyan gohlom siap, maka hana meunang dilée. Muphom? Óh watée neulakée kaya bak Allah hana geubi-bi kaya, pajan geubi? Watée siap. Kareuna Allah geuteu'oh that utak droeneuh mak, sombong meunyoe kaya jinoe. Eumbong meunyoe kaya jinoe. Khianat keu Allah meunyoe kaya jinoe. Lakée meuáh, tanyoe ka hék tabeurusaha gohlom na keuturonan. Meuneupatéh lôn, bék neupuweueh droeneuh. Bak iéleumé Allah, itulah yang terbaik. Meunyoe cit geubi kadang tanyoe durhaka keu aneuëk, atau aneuëk nyan nyang durhaka keupada geutanyoe. Muphom? Maka teruslah berdoa. Nyang keulhée, geuteurimong lé Allah, geubalah lé Allah doa geutanyoe di yaumil qiyamah, mak. Nan droeneuh Rabi'ah binti Sulaiman. Nyan nan neuh. Di yaumil qiyamah geuhôi lé malaikat, "Hajjah Rabi'ah binti Sulaiman." Kareuna kon droeneuh bak neupike nyan aja lah. Hajjah Rabi'ah binti Sulaiman, gampông Bangka Jaya. Meuteudong neutu, lôn agoe geuhôi. Kok na hajjah jih? Lôn hana kujak u haji lom. Meuhadab ngon malaikat. Kiban malaikat, nyoe lôn leuhôi cit neukalon bak buku sigoe teuk. Nyoe Hajjah binti Sulaiman bin Daud. Nyoe nyan nan nek gata, pak nek gata. Nyoe. Teuma keu jeuet na hajjah. Nyan nyang hom geukheun malaikat. Bah kulop buku laén ilée. Geucok buku laén geulop lé malaikat. Gata galak that jeuet jak u haji, teutapi hawai maté. Gasien neulakée bak Allah sabe. Kak Rabi'ah nyan mak lam donya, ya Allah. Beutôi lôn jak tanoh suci, ya Allah. Lôn jak saweue kubu Nabi. Ya Allah, beumudah raseuki lôn neuk daftar haji. Bah neuk daftar ka maté. Pajan geugantoe lé Allah di yaumil qiyamah, geuhôi Hajjah Rabi'ah binti Sulaiman. Padahai tanyoe hana tajak u haji lam donya, di akhirat Teungku Imum ka na label haji, ka na label hajjah. Pakon? Nyan sabe nyang talakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan na muphom? Maka meunyoe tateu'oh kiban Allah geuteurimong doa, hana susah ateueh, hana gundah ateueh, hana beungéh ateueh keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan adab keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ka, habéh watée-watée. Selanjutnya, adab geutanyoe deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana le adab, peunoh keu Allah, keudua keu Rasulullah, keulhèe keu gurèe, keupeuet keu ureueng chik, keulimong keu aneuk. Maka péh keudroe neupoh sa lé. Nyan ka deungoe nyan, ka deungoe nyan. Ha, na deungoe péh ija. Adab geutanyoe ngon Rasulullah tiban. Dalam saboh hadis geukheun lé Rasulullah, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Tiap-tiap umat lôn akan masuk dalam syurga. "Illa man aba," kecuali orang-orang yang enggan, kata Rasul. Geudeungoe lé sahabat, geupeugah lé Rasulullah, "Mandum umat tamong dalam syurga kecuali ureueng-ureueng nyang enggan." Qalu, "Ya Rasulullah, wa man ya'ba?" Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, siapakah orang-orang yang enggan itu, ya Rasul?" Qala, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man 'asani faqad aba." Geuseuôt lé Rasulullah, "Ureueng-ureueng nyang taat keu lôn adalah ureueng nyang akan tamong dalam syurga. Sedangkan wa 'asani, ureueng nyang bermaksiat keupada lôn, nyan keuh nyan ureueng-ureueng nyang akan tamong dalam nuraka alias orang enggan terhadap syurga." Maka adab geutanyoe ngon Rasulullah, "Man ata'ani," beujeuet keu ureueng-ureueng nyang taat keupada Rasulullah. Ureueng-ureueng nyang peubuet peue geuyue lé Rasulullah. Rasulullah ka lheueh lôn peugah bunoe geukeubah Quran, hadis dan ulama. Ikuti ulama yang mengikuti Rasulullah. Jaga ileumé. Ileumé nyang geupeutreun lé Rasulullah keupada ulama-ulamanya sampai keu ulama akhir zaman sekarang. Jaga ileumé nyan. Karena paleng bahaya meunyoe tanyoe hana tapeuramé balée. Paleng bahaya meunyoe tanyoe hana tatem jak beuet, karena kheun Rasulullah, "Kun aliman," beujeuet gata keu ureueng além. Meunyoe hana jeuet keu ureueng além, meunyoe hana jeuet keu ureueng além, beujeuet keu muta'alimat, ureueng jak beuet. Meunyoe hana jeuet keu ureueng jak beuet, beujeuet keu mustami'at, ureueng deungoe beuet. Meunyoe hana jeuet keu ureueng deungoe beuet, beujeuet keu muhibbat, ureueng cinta keu beuet. Maka wajar bunoe ureueng inong geupeugah beuna bintéh ngon pat geumeusadeue, karena memang kan geujak beuet. Geujak éh keunoe. Hana masalah. Itamong cit bak mustami'an deungoe-deungoe tok. Muphom, muphom Teungku. Neulanjut jalan Teungku, muphom. Nyang bèk diulang. Nyang ulang hana jadi ulang beulé, pokok jih muphom, muphom. Ka jeuet cit, alhamdulillah. Nyang pokoknya beujeuet keu tanyoe keu ureueng nyang jaga ileumé. Bèk sampai tanyoe ureueng beuh ileumé. Kiban gambaran jih, bak saboh masa, Saidina Ali bin Abi Thalib geujak bak Rasulullah. Geutanyong, "Ya Rasul, kiban gambaran umat droeneuh bak akhé jameun singoh? Lôn peunasaran, Rasul. Droeneuh hana lé, kamoe hana lé. Tinggai ulama-ulama akhé zaman, kiban gambaran umat droeneuh bak akhé jameun?" Seuôt Rasulullah, "Ali, meunyoe na peureulèe teupeue tiban umat lôn bak akhé jameun, cok kuda lé gata jak u binéh laôt siat." Jak Saidina Ali u binéh laôt mak. Geukalon hideh di binéh laôt, ureueng teungoh manoe-manoe, teungoh khém-khém, teungoh seunang-seunang. Teutapi na nyang janggal. Geukalon lé Saidina Ali lembaran-lembaran surat suci Al-Qur'an, iapông-apông lé ie. Di watèe laôt hana soe pakoe Qur'an ka meupriek-priek keudroe. Janggal keujadian teuseubut, cok kuda Saidina Ali meunuju pada Rasulullah geupeugah, "Ya Rasul, ka lheueh lôn jak u binéh laôt, cukôp gawat keujadian. Ureuëng seunang-seunang keurôi dalam laôt, Quran meutiek-tiek hana soe pakoe." "Peue maksud, ya Rasulullah?" Rasulullah geuseuôt, "Nyan gohlom béh, hai Ali. Jak lé gata jinoe keudeh ucong bukét siat Ali." Cok kuda ék ucong bukét. Troh ucong bukét, geukalon lé Saidina Ali na saboh cicém nyang cukôp tari ma. Warna-warni, lagée cicém nyang meuhai-meuhai baroesa. Bak abah jih meutuléh bismillah ma, bak aki jih meutuléh Fatihah ma. Lumpah tari cicém nyan. Seunang that Saidina Ali geukalon keuindahan burung teuseubut. Teungoh gét-gét geukalon, huôk itreun u yup. Nyang ipajoh ka bangké. Ya Allah, bak abah meutuléh bismillah, makanannya bangkai. Keucewa Saidina Ali. Geucok kuda geujak lom bak Rasulullah. "Ya Rasul, ka lheueh lôn jak ucong bukét meurumpok saboh cicém cukôp tari, teutapi makanannya bangkai. Peue maksud, ya Rasul?" "Wahai Saidina Ali, nyan gohlom béh, neutreun siat u yup bukét." Treun u yup bukét Saidina Ali deungon kuda, geukalon na sibak bak kayée ka reubah ka maté. Itimoh bak kayée laén, ateueh bak kayée nyan menjulang tinggi deungon gagah peurkasanya. Hireuen Saidina Ali hantom geukalon, geugisa bak Rasulullah, "Ya Rasul, ka lheueh lôn jak u yup bukét, lôn eu bak kayée ka maté, ibeudôh bak kayée laén itimoh ateueh jih. Peue maksud, ya Rasulullah?" Geujeulaskan teuk lé Baginda Muhammad, "Wahai Saidina Ali, beutateupeue lé gata. Watée takalon phon bunoe i laôt, nyan adalah gambaran umat lôn. Udeb dalam lingkungan dayah, udeb dalam lingkungan masjid, udeb dalam lingkungan balai pengajian, ureuëng malém rata sagoe, teutapi hana soe pakoe. Ureuëng malém rata sagoe di daerah nyan meusipreuk buet droe keu masyarakat. Nyang kheueh nyan gambaran umat lôn di akhé jameun, dan alhamdulillah hana teugambar bak gampông geutanyoe. Gampông geutanyoe peumuda sép, ureuëng inong tuha sép nyang tem jak beuet, nyang muda mantong kompak luar biasa. Bahkan gampông-gampông laén jak keunoe meusapat droe, luar biasa. Nyan gambaran ureuëng hana jaga iéleumé. Nyang keudua, ya Rasulullah, cicém kok tari peue maksud, ya Rasul? Nyan gambaran umat lôn bak akhé jameun, bak abah. Insya Allah, jeuet. Subhanallah, astagfirullah, astagfirullah. Tidak apa, Allah Rabbi. Cukup mamé. Insya Allah. Insya Allah. Neupiléh lôn kali nyoe. Insya Allah. Insya Allah beuh. Bak abah insya Allah. Bak abah subhanallah. Bak abah alhamdulillah. Pakaian meujubah lagak keudeh lagée pakaian lôn lagée Syekh Iqbal. Lumpah lagak. Bak abah subhanallah, teungku peuceuramah alhamdulillah. Makanan peue bangké, makanan peue harta hareuem. Nyan gambaran umat Rasulullah bak akhé jameun. Maka bék hireuen neuh mak. Bék hireuen neuh apabila na ureuëng nyang subhanallah, subhanallah. Ceumeucue, ceumeucue, yuk. Subhanallah, subhanallah. Nyang tapeudrop, tamong janda u rumoh, angkeu gobnyan. Ci neukalon kasus lam gampông, Teungku Imum, Teungku Geuchik. Nyang subhanallah, subhanallah nyan keuh. Jih keuh nyan. Nyang peukacau nyan keuh nyang subhanallah, subhanallah nyan. Nyang meunyakni. Nyan gambaran umat Rasulullah bak akhé jameun. Ka. Nyang keulhée, ya Rasul, peue maksud lôn kalon bak kayée ka maté, itimoh bak kayée laén? Peue maksud, ya Rasulullah? Nyan gambaran umat lôn bak akhé jameun, kheun Rasul. Keutika Ia sudah sukses, tuwoe keu ureuëng diyueb. Keutika peumimpin nyan ka kaya, hana pike lé keu masyarakat. Keutika ka jeuet keu dewan, hana pike lé keu masyarakat. Bak beurokon watée yue piléh droe, Allah, Allah, Allah. Kali ini kita akan membangun desa. DD, dana desa. Deh. Nyan kan keu keuchik. Nyan keu irok hana meurokok seudeukah nyoe. Kan nyan. Gambaran umat Rasulullah bak akhé jameun. Keuchik tanyoe hana. Hana, meunyoe na ka hana ék neudeungoe gobnyan. Meuék neu hana, di ubeuet na lom. Tapi alhamdulillah, bangga teuh. Geuchik terbaik se-Dewantara, insya Allah Aceh Utara. Tepuk tangan. Nyang ka tamah besar. Ka nyoe hai, nyan nyang keu lhée, yaitu ureuëng-ureuëng asai ka sukses, gila gob. Keunan mak, óh watée kaya geutanyoe, imutang bak tanyoe sabe tabi cok moto ju siat cok Honda. Gasien tanyoe kaya jih talakée Honda jih rental beuh. Ka nyan? Rental beuh. Nya, ureuëng hana teuingat keu jasa gob. Nyan lhée boh gambaran umat Rasulullah bak akhé jameun tameulakée bak Allah. Tanyoe bék rôh daripada salah saboh nyan. Bandum teuh bék rôh dalam kategori-kategori tersebut. Adab yang pertama kepada Rasulullah, jaga ilmu, karena Rasulullah lah yang membawa ilmu. Yang kedua, jaga generasi. Kiban jaga generasi. Jangan tinggalkan generasi di belakangmu, generasi-generasi yang lemah. Hana jak beuet, hana peuraturan lam gampông. Tanyoe ka jeuet taseumike. Memang, ban ka jeuet keu tuha peuet, tuha lapan ka susah. Kiban tapeugét nyang meunan ka lam iéleumé Allah geutakdir geutanyoe. Peugét kanun gampông, peugét peuraturan gampông. Sampoe poh padum, lampah tapeugét geureubang keuchik. Beuna linmas lagée jameun lom. Pemuda-pemudi poh 9, barô nyoe tamong lam gampông, gunci pintoe, pakon alasan jak cok lé mak lé yah barô tacok, barô jeuet peuleueh. Keucuali ureuëng-ureuëng keureuja. Cit payah tapeugét meunan, meuhan bak keudè kupi, ya Allah ya Rabbi, kana klub jinoe mak. Neujaga aneuk kamoe, neujaga aneuk-aneuk adék-adék. Peue klub? Hai. Sidroe aneuk inong, peuet droe aneuk agam. Duek bak keudè kupi meu'en kartu. Kartu nyan peue nan? Domino. Uno. Dong, inan aneuk inong kamoe klub-klub. Inong sidroe, agam peuet droe. Peue ho? Peue nyan payah takheun lagu Salome, Salome? Saboh inong ramé-ramé? Nyan bahaya. Maka payah tajaga generasi, tagerakkan generasi kepada kebaikan. Nyang keulhèe adab geutanyoe, yaitu bèk sampai geutanyoe jeuet keu lakoe nyang dayus. Apa itu suami dayus? Suami-suami yang membiarkan istrinya live streaming di TikTok. Cok HP kah sayang saboh, mita péng. Kiban mita péng, mita gift. Buka. Watèe ibi gift, ha, ka buka jilbab dek, ibi singa saboh. Kasut nyan, isut nyan, tidak lé. Dipeudeuh lé. Hai, han patéh ikan sampai pukul malam. Eh, sabe nak pukul lewat, menurut ji. Ah, makanya nyoe hana lôn, hana lôn peugah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nyan nyang teujadi jinoe, lakoe teuhing bangai. Lakoe dayus, bèk ilèe syeuruga, meubèe syeuruga hana meurumpok. Lakoe yang membiarkan anak istrinya keluar kecamatan tanpa mahram. Teubiet laju aneuk ho nyang galak, u laôt nyoe, u laôt jéh jak meu'en, hana tajaga. Hati-hati, dayus namanya. Nyan hati-hati. Meunan cit tanyoe peurumoh, Tapi ingat lakoe, hai abang, hana neuseumayang lakoe. Jeuet pih ingat beugét-gét. Meunyoe ka geutampa, neupiôh. Nyoe, bék hana troh tahap tampa mak. Meuseu ka beungéh, ka jeuet neupiôh. Siuroe sigoe mantong neupeuingat ka jeuet. Karena nyan dosa droe bagi gobnyan, kon dosa droe nyan. Dalam artian, kita laki-laki harus tegas. Pakaian ureuëng inong. Nyoe ureuëng inong pakaian lagak mandum, watée jak bak pesta, jak bak acara. Tetapi rumoh watée neuron broh, sabe-sabe hana neupakée jilbab. Ureuëng inong gampông lom. Inoe hana. Meusti lé saboh broh inan nyan nan pakée jilbab. Nah, ideh hana gampông lom. Nyan dosa rayeuk. Siôn jih deuh ôk mak hai. Bak siôn deuh ôk nyan hana tamong lam syeuruga, tamong lam neuraka. Hati-hati. Ya, selanjutnya, adab geutanyoe dengan Rasulullah, jadilah kita orang-orang yang memberantas perjudian. Aneuk muda, pat na klub-klub judi jak ramé-ramé teut. Nyan leupah nyang oh nyan. Nyang oh nyan nyang puput-put. Insya Allah hana. Nyan, tanyoe bék roh keunan. Man meuseu ureuëng droeneuh han ék, pakat aparat desa, pakat teungku imum. Meunyoe teungku imum ikeue ka neueu karab meuninggai lagée nyan, hai poh geuh. Cok keuneuk poh geuh imum sayang, geuh jago-jago ka putéh. Oh, pih ipoh teungku imum, ipoh teungku geuchik, ipoh bendahara gampông dan lain sebagainya. Jak ureuëng droeneuh ureuëng inong. Pat klub-klub teumpat ipiep sabé, ipiep ganja, nyang mabök-mabök, jak ureuëng droeneuh ureuëng inong, ba peujampôh saboh-saboh usé. Nyang keuh nyan nyang geukheun inong balée. Hai inong balée lagée jameun Gerakan Aceh Merdeka. Nyan nyang geukheun ureuëng inong lagée cut nyak dien. Ureuëng inong aneuk geuh meujudi, gobnyan geu live TikTok. Aneuk geuh mabök, gobnyan pih mabök. Hati-hati, mak. Maka, teumpat-teumpat maksiet nyan meunyoe hana taberantas, dosa teumandum. Payah beuna kanun. Judi, mabök, hati-hati. Payah tajaga, taberantas. Nyan adab geutanyoe deungon Rasulullah. Tajaga iéleumé, tajaga generasi. Selanjutnya, adab geutanyoe deungon pasangan. Nyan cukup penting. Karena meunyoe hana gét ngon pasangan, aneuk-aneuk lahé hana paih. Kan jih bak paih tapeugét lahé aneuk paih. Kan? Adab ngon pasangan na peuet macam, mak, ayah sekalian, agar geutanyoe sakinah, mawaddah, warahmah. Neutem deungoe lôn peugah? Beutôi. Resep nyang pertama, yakni sakinah, mawaddah, warahmah dalam keluarga adalah mahabbah, saling mencintai karena Allah. Cinta geutanyoe keu lakoe karena lakoe tanyoe ureuëng tem seumbahyang. Cinta geutanyoe keu lakoe karena lakoe tanyoe ureuëng mita raseuki nyang haleue. Cinta geutanyoe keu lakoe karena geutem puasa. Cinta geutanyoe keupada lakoe karena gobnyan geutem jaga marwah keuluwarga. Maka cinta karena Allah cukup penting. Cintai aku karena Allah. Sayangi aku karena Allah. Miliki aku karena Allah. Pulang. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta, hanya Allah Sang Maha Cinta. Cinta keu lakoe karena Allah. Meunan cit cinta keu peurumoh karena Allah. Meunyoe cinta lagée pandangan pertama, hana lé. Tinggai rasa sayang sa. Meuteugeu lé lakoe nyan. Kok brat cinta ku gata lagée jameun masa SMA. Nyan bohong. Itu bohong. Itu palsu. Geupeungeut na. Sayang na. Sabab di meukawen laén pih hana mampu. Nyo, teubeutôi jih mandum kamoe lakoe sayang sagai tinggai keu peurumoh, meunyoe cinta hana lé. Nyo, kan cinta jinoe idéh, keubun jeruk. Poh 2 malam barô geuwoe, pat cinta keudroe nyan poh 2 malam geuwoe. Geupeugah lé Pak Geuchik, "Urusan, urusan. Urusan nanggroe." Padahai geuduek droe geuh nyan. Nyang keu peungeut nyan. Ah, nyang nyoe tina awak abot ié nyang janda, nyan cukup padum. Boh ka ilée, cinta karena Allah. Cinta karena Allah. Nyan nyang pertama, mahabbah. Nyang keudua, tasyawur. Beuna musyawarah tanyoe ureuëng agam deungon ureuëng inong. Bak akhé buleuen, tinggai péng 500 ribée, takheun bak peurumoh teuh, "Dek, tinggai péng 500 ribée sagai. Nyoe khauri jiôh bah lôn jak, khauri toe-toe gata jak, teuma han sép péng keu nyoe tajak bandua." Oh göt. Beuna musyawarah. Oh biet tanyoe ka kaya, Teungku. Keudè teuka na dua, moto teuka na dua, tamusyawarah cit ngon peurumoh, "Adek, tanyoe numpu ka na. Umrah kali tajak dua teuh. Nyoe lôn lakée idin lôn peukawen saboh teuh kon jeuet." Meunan tamusyawarah ngon ureuëng inong, pasti geubi. Nyoe bukon? Jawab that lôn ngomong nyang beutôi. Ho nyang lôn jak, meunyoe lôn peugah meunan pasti jeuet. Karena ka kheun numpu, hai, moto saboh-saboh, keudè saboh-saboh, duek-duek keu droeneuh-droeneuh. Geulakée idin gét-gét, neubi peue han? Pungo. Memang na geupeugah lam kitab, "Al-mar'atu jununun," bermula perempuan itu gila. Hai, kok mangat? 3 malam bak tanyoe, 3 malam bak gob. Bak 3 malam bak gob nyan Teungku Geuchik, geuéh-éh keudroe di rumoh, geu-scroll TikTok, geu-eu Shopee-Shopee peue nyang na. Hana hék geuh bak geulayani geuta. Lheueh suboh geuneuk éh lom silahkan. Hana payah gureng bu keu lakoe beungoh. Kok mangat nyoe jih meukawen saboh tu. Neukheun lom, "Abang, bék saboh, dua." Peue jih dua, Dek? Senin, Selasa bak lôn. Rabu, Hameh bak Kak Ati. Jumat, Sabtu bak I Rabiah. Man Minggu, Lahah. Jadi 2 malam sagai susah aneuk. 2 uroe sagai susah aneuk. 5 uroe teuk, 5 malam teuk, santai, men. Keudroe teuh, peue tapiké di dalam tuha nyan. Nyan ka cukup aneh ureueng inong. Ilong hai ilong piké, ya. Maka lakée idin, lakée idin ka salah peugah. Maka beuna musyawarah. Apapun itu, beuna musyawarah tanyoe ngon la peugah, "Abang, na lôn buka Shopee bunoe, lôn bloe jilbab warna biru. Man baroesa peue warna? Biru cit, man ubit bacut. Baroesa jih ijo, baroesa jih blau." Lakée idin, peugah beuna musyawarah. Man Teungku, lôn PNS, Teungku, na péng droe lôn. Beuna musyawarah cit. Meuhan teutap karu lam rumoh tangga. Nyan nyang keudua, tasyawur. Nyang keulhée, ta'awun, saling kerja sama. Ban beungoh ureueng inong cukup hék ayah, hék that-that. Geubeudôh éh poh 5, geuseumbayang suboh, saking hék ureueng inong payah jak manoe ilée barô jeuet seumbayang suboh, ya? Nyang geuhnyan cit. Hai, meukeun meunoe maksud jih kuto badan ka manoe ilée mah hana mangat seumayang keu ueng. Kok teupike laén. Tak lhok-lhok pikiran. Di ujeuen meunoe apa sih? Ada tak tengok lé ureueng tuha lé nyoe. Dah. Geubeudôh éh, geumanoe, geuseumayang, geugisa bak dapu. Geugisa bak dapu. Geucok yong ma hai bu ka kreueh, geuramah-ramah. Geucok bawang putéh, bawang mirah geucang-cang, geugureng bu. Nyang na boh manok cit saboh sagai. Geuphok geuboh teupông. Geukacong-kacong geucroh keu geutanyoe. Nyang kon cit beungoh rab lagée nyan tapeulaku tanyoe ureueng inong hék that-that. Hék that-that. Tugaih ureuëng agam hana le, beudôh siat ayah. Tueng iseumbayang-seumbayang, gisa keudeh bak mon, neurah pingan siat neutem. Kon bak ureuëng droeneuh lôn tanyong, keupeue awak droeneuh seuôt hai. Kon bak droeneuh lôn tanyong, neurah pingan siat suboh neutem. Beutôi? Hai, nyan ka menyalahi dengan mahabbah pada Rasulullah. Rasulullah geurah pingan. Rasulullah geutagun bu makanan. Rasulullah geubantu istri geuh. Bahkan bak saboh malam, teulat geuwoe geupeugah haba ngon sahabat na keupeurluan. Poh 2 malam, umpama tapeugah, geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum, Aisyah. Assalamualaikum, istriku. Assalamualaikum, Humaira," geuhôi. Hana jaga peurumoh. Na beungéh Rasul? Hana. Geucok rida, geudeueng ikeue pintoe, geuéh, geupreh, singoh suboh ipeugoe lé peurumoh. Nyan Rasulullah. Meunyoe lakoe droeneuh. Hoi, beudôh! Droeneuh. Deungon dalam. Beudôh! Deungon dalam. Hék tajak u blang bunoe. Hék tatarek pukat bunoe. Hék nibak sal bata bunoe dan lain sebagainya. Nyoe kon? Teungeut hana jaga, nyan peue teujadi mak, boh plé deungon payah gantoe, beukah boh plé geutrong. Nyan akhlak lakoe tanyoe peugah lom cinta keu Rasulullah. Maka beuna keureuja sama. Nyoe lôn peugah. Deungoe. Keu jeuet beuna keureuja sama. Rah pingan kon buet ureuëng inong. Nyoe. Magun kon buet ureuëng inong. Rah bajée kon buet ureuëng inong. Geusok bajée kon buet ureuëng inong. Tagun bu kon buet ureuëng inong. Bimom keu aneuk miet kon buet ureuëng inong. Rah ié ék aneuk miet kon buet ureuëng inong. Buet ureuëng inong cuma dua. Taat keupada Allah, beuna ileumé fiqah, tauhid, tasawuf, beuna seumbahyang dan puasa wajéb. Nyang keudua, Teungku, taat keupada suami. Ikheun lé suami, "Hai, ka rah pingan, ka rah pingan." Ikheun lé suami, "Hai, ka tagun bu siat, tagun bu." Kan cukup mangat bu nyan. Taat dua lagée keu lakoe ngon keu Allah taat. Ikheun lé lakoe, "Ya rah pingan, rah pingan." Nah, nyoe mak. Tapi nyang peureulée peugah bék talu that ureuëng inong, teutap beuna keureuja sama walaupun tidak sama dalam bekerja. Ka, nyan nyang keulhée, nyang keupeuet, ta'abbud. Apa dia? Saling maaf memaafkan. Beuna talakée meuáh bak lakoe teuh. Hai, nyoe nyang bak ureuëng agam. Pajan keuneuk deuh geulakée meuáh peurumoh droe bak droeneuh? Uroe raya keu droe, nyan inong durhaka. Sebenarnya setiap hari, habéh salah deungon lakoe, lakée meuáh bak lakoe. "Abang, ganteng kali hari ini. Kalau ada salah adek, maafin ya." Ureuëng agam, teunama ka neupeugah ganteng, ka neupeue meureuek likot, nyan numpu salah geupeumeuáh. Nyan kode bék geudeungoe lé ureuëng agam. Teunama ka neusah, "Droen kok brat jeuet neubimbing lôn dalam syeuruga." Neubi péng 100 ribée bak pajoh bakso Tri Yuli, mumpang neubi. Kode jih, jak u meureuek likot sah gobnyan ganteng. Man khéb bée tungkiek bacut peutheun. Nyan tugaih nyan sagai ureuëng droeneuh, aman. Maka lakée meuáh tabe bak lakoe. Lakée meuáh com jaroe-jaroe, com teuôt-teuôt. Ban nenek com aki, geutarek, geutarek ka com bak aki. Nah, ibu tadi buka. Kamoe peumeuáh dosa gata, meunan cit deungon dosa lôn. Nah, ureuëng agam bék neupakat phon lakée meuáh nyan. Kée raja kée, peurumoh lakoe kée. Pat that jak beurapa. Hana peue, kreueh that ureuëng agam. Beuleumoh droeneuh. Insya Allah sabe geupeumeu'ah. Maka lakée meu'ah. Meunan cit tanyoe. Nyang calon-calon lakoe dum. Hanjeuet meunan-meunan ngon ureuëng inong nyan aneuëk gob. 20 thon phon hai geupeujak sikula, geupeujak beuet, troh umu 21, cok keu peurumoh geutanyoe, peudeuk lé geutanyoe. Peudeuk. Geutanyoe som-som péng, rukok 40 ribée na, eungkot nyang 10 ribée puwoe rumoh, hai lempap. Nyan jinéh lakoe. Salah saboh. Angkut Iqbal, nyan, bundara kah? Ka maté keu Iqbal. Ha, salah saboh lom perbuleuen asai ka teubiet gaji, kheun bak peurumoh, "Ya, tajak bak Suzuya." Ya. Tameu'en, nyan nafakah batén cit. Nyoe, nyoe tanyoe Pak Guci geujak u Medan, u Banda Aceh, tiep uroe. Lakoe peurumoh, rumoh sabe-sabe. Dosa pih. Karena nafakah batén peuteunang peurumoh pih nafakah nyan. Maka, keusimpulan jih bunoe peue? Peureulée sakinah, mawaddah, warahmah beuna peuet boh resep. Saling mencintai karena Allah, beuna musyawarah, nyang keulhée beuna kerjasama, nyang keupeuet beuna maaf dan memaafkan. Insya Allah sabe-sabe dalam keadaan sakinah, mawaddah, warahmah. Nyan akhlak deungon pasangan. Selanjutnya, akhlak geutanyoe deungon ureuëng syik teuh. Dengan orang tua, orang yang telah melahirkan kita, orang yang begitu mencintai kita. Ureuëng syik teuh adalah ureuëng lheueh Allah dan Rasul, dialah manusia yang paling mencintai kita. Beuneuteupeu mak, keu lakoe nyang paleng cinta keu droeneuh kon aneuëk, teutapi ureuëng syik. Lheueh Allah ngon Rasul nyang paleng cinta geutanyoe, nyang paleng cinta keu geutanyoe adalah ureuëng syik geutanyoe. Maka ureuëng syik ureuëng nyang paleng hék. Neubayang jameun mantong masa ubit-ubit neuh, geupeujak sikula, geupeujak beuet. Tiep seupôt geujok jajan walaupun bacut. Hana pernah meutheun. Adak cit meutheun geukheun neuk tapreh singoh. Mak, hai lôn jak sikula uroe nyoe mak, keujeuet ka putôh tah lôn. Teuh keunoe mak icok, geucok lé mak teuh jak neuk sikula. Beucarông gata. Mak, hai lôn jak sikula mak, ipatu ka beukah barô meusipak bola. Geucok lém geulém, geucok lé mak tanyoe. Sangat sayang ureuëng syik keu geutanyoe. Ayah teuh mulai ban suboh beungoh, parang saboh, cangkôi saboh, honda brok geujak u lampôh, geujak u blang, gak tarek pukat keu soe? Keu geutanyoe. Kadang-kadang nyang paleng tasayang óh watée tanyoe ka sukses, ka na bacut, mak teuh mantong bak rumoh sot, itanyoe ka bak rumoh beuton. Geuwoe mak teuh sigoe-goe u rumoh neuk, lôn éh bak gata. Neupreh ilée mak, lôn tanyong bak peurumoh lôn. Tanyoe ureuëng agam takheun, lôn tanyong bak peurumoh lôn ilée, ibi éh u rumoh lôn. Paki meunyoe lagée nyan akhlak geutanyoe ngon mak. Nyang paleng hék di lom Pak Geuchik Teungku Imum. Roh mak, nyoe, tapi mutang breueh di arée. Itanyoe takheun jeuet lôn lakée idin bak peurumoh lôn ilée. Peue agam meunan. Bék sampai lagée nyan. Tanyoe óh watée ka sukses ingat keu jasa ureuëng syik. Maka neubayangkan nyang mantong na ureuëng syik, alhamdulillah, na pat lakée meu'ah. Neubayangkan syedara-syedara geutanyoe nyang hana lé ureuëng syik paki. Bak malam takbiran uroe raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Gob nyang na mak mantong, ka tanyong, "Mak, ka masak kuah mirah?" "Ka." "Pajoh sama-sama dalam rumoh." Bayangkan syedara geutanyoe nyang hana lé mak, Bak malam takbiran uroe raya, tiban imoe irok ie mata. Beungoh uroe raya woe i seumijet hana meupat mak lé. Mak, biasa lam kama neupreh lôn, lôn neuuem droeneuh lakée meu'ah. Mak geutanyoe hana lé paki. Neubayangkan syedara geutanyoe ayah i beungoh uroe raya hana lé. Payah hôi jak bak kuburan, ya uem kubu, ayah lôn rindu. Mak lôn rindu keu droeneuh. Droeneuh hana lé paki. Maka nyang mantong na ureuëng chik, woe hinoe uem badan mak. Nyang mantong nam ayah uem com ayah lakée meu'ah. Teungoh neuroh SD jameun, teungoh neueu TV, teungoh beungoh, kon ikeue TV teungoh neuh ka jaga dalam kasô. Soe beuet ayahanda tercinta, soe beuet ibunda tercinta, óh watée hana lé paki. Maka nyang mantong na ureuëng chik pastikan geutanyoe akan terjadi saboh peristiwa nyang paling besar. Meunyoe hana tapat lé ngon ureuëng chik di teungoh malam, itelepon lé saudara, itelepon lé abang, lé adék nyang tinggai ngon mak, nyang tinggai ngon ayah. "Acut, abang, peue na aneuk malam-malam?" "Woe rumoh, mak ka brat." Troh u rumoh kon brat, teutapi mak ka geutinggai geutanyoe. Neubayangkan taduek ikeue jasad mak teuh. Neubayangkan taduek ikeue jasad ayah teuh, tamat Yasin bulut ngon ie mata peunyesalan. Beurokon nyoe ka na moto hana tapeuék meusigoe, pih tapeumeu'en ma teuh gadôh ngon aneuk teuh, gadôh ngon peurumoh teuh. Hana pernah tapeuwét-wét mak teuh seupôt. Nyang na tapeuwét-wét peurumoh teuh tok, peurumoh teuh sagai. Ma teuh tinggai di rumoh. Tatanyong mak peue na peureulée, hana sapeue neuk, peue nyang ka puwoe ka jeuet. Ka jeuet meunan tanyoe. Na teuingat neuh bak malam keu-23 Ramadhan, takheun bak ureuëng chik teuh, "Ayah, pajan neubloe bajée barô?" "Lusa nyan, nyoe gohlom troh bajée barô." "Ayah, trok malam singoh tatanyong lom pajan neubloe bajée barô." Malam singoh. "Ayah, pajan neubloe bajée barô?" "Ka 24 Ramadhan nyoe." Ka ateueh lheueh taraweh. Lheueh taraweh tapakèk bajée lé geutanyoe, taék Honda, tajak u keudè keurupuh, tajak u Batu Pat, tajak u Lhokseumawe. Tapiléh bajée teuh nyang galak. Tapasok lam kantong. Seunang that-that ta-uem, troh u rumoh poh 12 hana taéh ilée. Tasôk bajée, tapeuleumah bak mak, "Mak, bajée akak na cocok?" "Cocok." Troh adék, "Adék, mak, bajée adék na cocok?" "Cocok." Ka seunang tanyoe tasôk bajée untuk uroe raya lusa. Beudôh kakak nyang tuha. Singa jih, ayah hana geubloe gob bajée. Ayah, ayah hana neubloe bajée gob. Peue geuseuôt lé ayah tanyoe? "Eh, neuk, kamoe ka tuha. Hana nyang meu'en lé uroe raya, keupeue bajée barô? Akai ka na kawat." Ah. 90% yah ngon mak geutanyoe nyan geuseuôt. Watée tatanyong pakon hana neubloe bajée barô. Padahai kon nyan jawaban nyang seubeunarnya, umi sekalian. Ka abéh péng keu bajée geutanyoe, keu bajée kak geutanyoe, keu bajée adék geutanyoe. Ka abéh péng bak geupike 10 puasa, 10 uroe raya tamong mah sikula geutanyoe. Ka abéh péng bak geukredit Honda geutanyoe.